Aba, mantika. Kunti lang maropa. Ginger. Bawang. Tambangan ng baboy. Lapit nang mag golden brown mga ropa. Pamalakasang mukbangan na naman to. Yan. Lugaw at usual. Daon ng marunggay mga ropa. Yun o. Hindi naman yung pamigdatan niya ay panitan eh. Ikuyin sa kunya ita. Nani itong. Yun o. Sinalo o. Sampai dahulu sedikit sedang. Tigaran.